are safe. There's no reason to be suspicious, some apprehension, anxiety. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa kunye namagosa kwa-Eskom aqinisekise abemi beli ngelithi ungcoliseko kwinkqubo yokuphehlwa kombane kwiziko umbane iKoeberg bakwazile uqobisana nalo. Uqhankqalazo labahlali eJeffreys Bay eMpuma Kapa lushiye umonakalo omkhulu kwiivenkile zabemi bangaphandle. Sinibulise emakhaya kanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa kunye namagosa kwa-Eskom aqinisekise abemi beli ukuba ungcoliseko kwinkqubo yokuphehlwa kombane kwiziko lenyukliya eliphehla umbane iKoeberg bakwazile ukuqobisana nalo kwaye akukho mntu semngciphekweni ngenxa yolu ngcoliseko. Ethetha nonondaba ePitoli namhlanje, umphathiswa wombane kweli uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi ayixhalabisi ngamandla ingxaki yongcoliseko lomoya evele kwisikhululo sophehla umbane iKoeberg ngethuba kulungiswa esi sikhululo phakathi komhla we-30 kaJuni ne-7 kaJulayi. I really want to say to the country that we are safe. There's no reason to be suspicious, some apprehension, anxiety. The exposure that is at Koeberg is in fact an exposure that we encounter on our daily lives. Iziko eliphehla umbane u-Eskom lithi akukho ziganeko ezithe zanobungozi ezithe zabikwa kwindawo ezingqonge esi sikhululo. Usihlalo webhodi yakwa-Eskom uthi le ngxaki sele ixeliwe kwabasemagunyeni. These events were fully contained within the facility. There was no release into the environment, no risk to the public. The recorded levels were extremely low, less than the radiation exposure from using your cell phone for several minutes. All protocols were followed. The National Nuclear Regulator was engaged throughout. Our teams responded promptly and professionally as expected at a nuclear facility. This was not a reportable incident. This is within our course of business as we operate. All our systems and safeguards that we've put in place, they worked. And where one didn't work, like our PV unit, when it didn't work, the backup worked, which is the area monitoring system that then, inform everyone of a potential airborne event. U-Eskom uyalele abemi beli bathobe amaxhala ngokuba le ngxaki bakwazile ukuyisingatha ngaphakathi. Ijaji edla umhlala-phantsi uJaji Dakalani Rawlinga uthi ofisi entsha esandukusekwa nejongene nendlela elisebenza ngayo icandelo lophando elichasene norhwaphilizo i-IDEC ngamafutshane izimele ayikho phantsi kwe-IDEC. Endaweni yoko le ofisi iphendula kuphela epalamente phantsi kwekomiti yesebe lezobulungisa. uJaji Rawlinga usanda kuqeshwa kulo msebenzi ngumphathiswa wezobulungisa uMamoloko Khubai okukulandela iziphene ezininzi ezithe zavela kwikomishoni kaJaji Madlanga malunga ngokuphathelene ne-IDEC. The office of the IDEC Oversight Judge does not report to the leadership of the Investigating Directorate Against Corruption. The office reports to the cabinet member responsible for the administration of justice, namely the Minister of Justice and Constitutional Development. The office is also ultimately accountable to Parliament through the Portfolio Committee on Justice and Constitutional Development. This reporting framework ensures that the office remains independent while subjecting its work to appropriate constitutional accountability. uJaji Rawlinga uthi le ofisi yejaji esandukusekwa ingukhala we-IDEC iza kukhusela iinkcukacha zodi zamahlebo kwakunye nabamangala uqinisekisa ukuba abo beza ngaphambili nolwazi bangakwenza oko ngokukhuselekileyo. To potential whistleblowers, internal personnel, and members of the public
your identity, safety, occupational rights are protected by South African law. The office will maintain strict confidentiality for complainants and whistleblowers in sensitive matters. Uqhankqalazo labahlali eJeffreys Bay eMpuma Kapa lushiye umonakalo omkhulu kwiivenkile zabemi bangaphandle. Kule migushuzo abahlali baye bangena ngetshova bazityhuthulela kwiivenkile zabemi bangaphandle ngenxa yoku amapolisa aye angenelela ze kwabanjwa abantu abangaphaya kwama-60. Osomashishini abachatshazelwe luqhankqalazo athi abazazi ukuba bazoqala ngaphi ukuvusa amashishini abo. Oku kulandela imigushuzo yabahlali nalapho bamemelela ukuba abemi bangaphandle abangenampepha zokuba kweli babuyele kumazwe abo. All they don't live, they only lived almost that big biscuit only. The milk 31 liter, they took it. Oil, any food, they don't live. Meat for 3,700, they took it. Cigarette for 10,000, they took it. I don't even remind, and I can't calculate the stuff with this shop before it was in almost 200,000 was inside in this shop. Bafika sizimele asazi babizwa ngobani. So xa befika sizimele ke ngoku bafika ngemoto zabo bakhupha igani baphatha igani ngathi ngoku size ko my friend singazanga ko my friend bathi besusa ngamajoni zanga bafuna umamela basheka bedubula ke ngoku abahlali bengabenzanga nto. Dubula namapolisa badubula nabantwana. Ukanti amapolisa athi abemi bangaphandle balungiselelwa iindlela zokuba babuyele kumazwe abo. Inkonzo yase-UWAM eJeffreys Bay inceda abemi bamazwe angaphandle bali-14 ngokubuyiselwa kumazwe abo. Namhlanje umhla we-19 Julayi, le nkonzo ithenge amatikiti ebhasi abantu abali-9 baseZimbabwe, omnye ovela iDemocratic Republic of Congo kunye nabanye 4 abavela eMozambique. Abangabantu abayinxalenye yabantu abangama-26 bamazwe angaphandle abaseleyo ebebehleli kwiziko lokhuselo lwethutyana kulandela izixholo-xholo zangoLwesine. Ngabahlali abangaphaya kwama-69 ababanjiweyo kuqhankqalazo lweveki ephelileyo. Linyukela kutsho kuma-20 inani labantu ababhubhileyo kwiingozi ezintathu zeemoto ezahlukeneyo eLimpopo naKwaZulu-Natal nanjengoko omnye umntu obenzakele eswelekele esibhedlele. eLimpopo ingozi yokuqala nesube imiphefumlo emihlanu yenzeke ngethuba kungqubano kweenkunzi zegusha izithuthi ezintathu kuhola wendlela R555 phakathi kweStoffberg neRios Senegal. Kwingozi yesibini kusweleke abantu abali-9 ngethuba iVW Polo ingqubana neToyota Tez Cebokuhle ePulukwane, ukanti kumazantsi enxweme laKwaZulu-Natal ngabantu abahlanu abaswelekileyo kwindawo yexhwayelo ngethuba kubhukuqa isithuthi ebebehamba ngaso kuhola uR612 Cebokuhle eBraima. Mongameli Cyril Ramaphosa uzibandakanye namawaka bemi beli loMzantsi Afrika kwiMandela Day Walk and Run eRhawutini namhlanje. Mongameli usebenzise elithuba ememelela kumanyano nokuhlaziywa kwemigudu yokulwa nobuhlwempu nokungalingani njengokomnqweno kaMadibomde, ukwagxininise namaphulo karhulumente aqhubayo ajolise ekuphuculeni ubomi babemi beli lizwe. Iqhubile nanamhlanje imibhiyozo yokuqaphela inyanga yokuzalwa kukaBawu Mandela. eRhawutini abemi beli lizwe bathathe uhambo bebaleka nokubaleka ukuqaphela imizamo eyayisenziwa yile nkonde yakwaMadiba. Every time when I think on the 18th of July, because I'm also born on the 9th of July, so if you are approaching the 18th of July, I know he used to wake up every morning, he used to take his walk, so it's very exciting, it gives me courage. Abathabathi nxaxheba bakwavakalisa ukukhumbula ubuqaqawuli bukaBawu Nelson Mandela kwanendlela ebejongana nayo nemingeni ethwaxa ihlabathi. It just reminds us of who we are as South Africans, forgiving, rainbow nation, freedom, equality, and peace. Because he was a beacon of world peace.
Umongameli Cyril Ramaphosa ukwasebenzisela ithuba ukubuya umva kumnombo kaRholihlahla nexabiso lawo yakuhlala uhleli. Madiba would have been very happy to see all of you here. He would have been very happy to see the full diversity of what we South Africans are. He would also have been happy to see the diversity of who we are as a world. For amongst us, there are quite a number of people from other countries. So what we are doing today, we are doing in honor of Nelson Mandela. Abaququzeleli bakhuthaze ngelithi inzame zokunceda abanye abantu ziza kuqhuba naxa sele idlulile lenyanga kaMadiba. Usapho laseMntla-Ntshona lufuna impendulo kwisebe lezemfundo kweli phondo ngokungaphathwa ngendlela kwetyala lokuphathwa gadalala ngokwesondo komntwana walo oneminyaka eli-15 esisele kusehla esikolweni ngethuba lomntwana intombazana wayeneminyaka eli-13. Olu sapho luthi lwaxelelwa ngalo mba emva kweminyaka emibini ngowasetyhini nowazichaza njengonontlalontle. Abazali eRustenburg bafuna ukuba isebe lezemfundo kweli phondo lithathe uxanduva kulandela isehlo sokudlwengulwa komntwana wabo lokhubazekileyo. Esi sehlo kuxelwa ukuba saxelwa emva kweminyaka emibini wadlwengulwayo. Unontlalontle wandixelela ngomnxeba ukuba ufuna ukwenza isicelo esimalunga nomntwana wam kwinkundla yabantwana kwintlanganiso yabo elandelayo yenkundla. Ndabuza ukuba yeyiphi le nkundla athetha ngayo. Wathi yeyetyala lomntwana wam. Ndabuza kwakhona okokuba udlwengulwe ngubani. Wathi hayi, akadlwengulwanga mntu, yena udlwenguliwe. Emva koko lo mba wasiwa emapoliseni ngaphandle kolwazi lwabazali. Esi sikolo sibanga ukuba bafumaneki emnxebeni. Kuyothusa kakhulu ukuba abazange bakwazi ukunxibelelana nathi njengabazali malunga nesi sehlo. Kuyabonakala ukuba akukho nzame zaneleyo zenziweyo zokuqinisekisa ukuba siyafumaneka. Utata walo mntwana uthi le ntlungu imphazamise kakhulu umntwana wakhe. Xa sithetha nalo mntwana malunga nesi sehlo, uvele akhale. Kuyabonakala usagcwele intlungu. Kufuneka siphinde simnike ithuba lokuphola, kodwa okwangoku asiqinisekanga ukuba loluphi uncedo olufunekayo ukuze yena nathi sincedakale. Kwincwadi ethunyelwe kwijelo leendaba eNewsroom Africa, isebe lezemfundo livumile ukuba isikolo sisilele ukulandela inkqubo efaneleyo sokuxela lo mba kubazali bomfundi. Nangona kwenziwe iinzame ezininzi zokufumana udliwano-ndlebe kwilinge lokunika isebe ithuba lokuphendula, ezi nzame aziphumelelanga. Liqhube lathi kubalulekile ukuba kwenziwe uphando oluphangeleleyo malunga nokhuselo lwabantwana, imisebenzi yabo bonke abachaphazelekayo, amalungelo wabazali kunye nokhuseleko lwabafundi kumaziko emfundo. Amapolisa aseGauteng aqinisekise ukubanjwa kwendoda enama-42 eminyaka ubudala eyayifudule ngumphathi ojongene nezithuthi kumasipala waseMfuleni eVanderbijl Park. Ukubanjwa kwakhe kuyanyaniswa nokunikezelwa ngokungacwangciswanga kwethenda yezithuthi zalo masipala exabisa R16 million. Kuvakala ukuba inkampani enikezela ngeenkonzo kwakufanele ukuba inikele ngezithuthi ezili-18 eziquka izigadla neebhaki ezingazange zifike. Umrhanelwa kulindeleke avele enkundleni kaMantyi eVanderbijl Park ngomso ngezityholo ezinxulumene norhwaphilizo nobuqhetseba. Kanti umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo kwiphondo laseGauteng uMnumzana Jacob Mamabolo kwamkele ukubanjwa kwalo wayefudula engumphathi ojongene nezithuthi kumasipala waseMfuleni. Lo kaMamabolo uthi i-arhente yonyanzeliso mthetho kufuneka zingabi nalusini ngakwabo basebenzisa gwenxa imali yabarhafi. Ukuzana njengoko inkulu baphathiswa ephondo laseGauteng uPanyaza Lesufi esandokuvakalisa ukuba umasipala waseMfuleni nowaseMerafong badinga ungenelelo olumandla nanjengoko besebenzisa gwenxa izimali, into le echaphazela ukanjiswa kwenkonzo. We're looking forward to the full might of the law being unleashed without fear, favor or prejudice. And to that extent, we would like to make a very important call to our law enforcement
authorities to really dig deep into everything, and that also be extended across the province to make sure that we can have good governance, respect for the rule of law, respect for public money, respect for public assets, and to make sure that the constitution and the laws of this country are upheld, quality of life improved, and service delivery happens in the most efficient and effective. Nanzima Zulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke Qwathikazi inoncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukelo wam apha ekhayeni ndikwamkeleke kwiqonga lam leMozulu mna ke bethuna ngegama ndibuye ke uThabile inzwakazi yabathembu mvanje ke masiphawuleni yenjenje iMozulu sivule ke ngokujonga ngokuqatha kaloku umfanekiso wethu ogxilayo kwiziganeko zemvula nomoya nje kwilizwe lonke loMzantsi Afrika imandundu ke mbukeli futhi iMozulu kakhulu phaa kumbindi futhi kukamaphondo afana napha ko-Free State futhi ngokubanzi KwaZulu Natal namazantsi phaya eMpumalanga ngokunjalo kumantla futhi aseLimpopo masijongeni ke bethuna amaqondo ethu okutshisa kaloku ke aphansi naphezulu siphawula iphondo lokuqala eliphaya lona ephondweni ke laseMpuma Kapa kwindawo ezininzi ezipha kwintshona namantla kwelaphondo wenozintsi apha koBurgersdorp kwasekuseni bavuswa yinkwankca phaya ngeqanda ngokunjalo futhi apha koKaladokwe futhi kuyabanda kakhulu amaqondo anciphile ekuseni ngu-1 nantsi futhi imozulu ke ibukele phaya ephondweni ke laseFree State nilisencamini ke apha eMzantsi Afrika mpela futhi koFixburg phaa kwimpuma yelaphondo kubanda kakhulu phaya amaqondo okutshisa phaya ko-2 nako-Bloemfontein futhi kusibekele ngokuhlwa komso kanti benjenje futhi kwelaphondo ke laphaya koNtshona Kapa mpela kwindawo ezinze kakhulu ngaselinqwemeni njengapha koKapa lodumo kwasekuseni yilonqele nomsingo ubanda kakhulu phaya ngo-12 kanti napha koCape Agulhas uyabhudla umoya ekuseni kanti ke futhi baphila kanje ephondweni ke mbukelo wam lapha kaloku northern ke kwindawo ezininzi ke futhi ezikumantla nempuma pha kwelaphondo njengapha koKuruman futhi ngexesha lasekuseni phaya bavuswa yilonqele kakhulu nokubhudla okuqatha kakhulu komoya ngo-4 degrees nantsi kwakhona ke bethuna kaloku imozulu ke mbukelo kwelaphondo laphaya ko-northwest kuzo ndawo ezithande kakhulu futhi uba phezulu nakwintshona futhi kwelaphondo njengapha koTosca kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ekuseni ngo-5 degrees benjenje futhi ke kwelaphondo laphaya eGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela ke futhi kumantla njengapha koSoweto Alexandra Bonkomstrait futhi Johannesburg phaya encamini kwasekuseni yingqele uyabhudla umoya kakhulu phaya ngesithandathu futhi benjenje bukele ke kumantla futhi ephondweni laphaya eLimpopo kwindawo ezininzi ezinze kakhulu kumazantsi nentshona kwelaphondo Thabazimba umzekelo kwasekuseni yilonqele kakhulu ngo-1 benjenje phaya ephondweni ke mbukelo futhi lapha eMpumalanga kwindawo ezininzi phaya ko-Middleburg kwasekuseni eMalahleni futhi yinkwankca kakhulu ngo-9 degrees napha koStanderton kuyabanda xa bevuka phaya ekuseni ngenxa yakhe ke lo -1 vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu ke ngephondo lokugqibela eliphaya KwaZulu Natal ndawo ezininzi phaya kumantla futhi koNewcastle kucwengile ekuseni ngesithandathu napha eRichardsburg kuyanetha nje yonke intsasa yangomso ngeshumi elikhatshwa sesine mna ndikuthanda kangaka xeshele imiyoli Ngomso bayabuya oogxa bethu nezindaba ngolwimi lwesiZulu kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu. Kamnandi mawethu.